Geschichte podług Juliana Tuwima. Wiecie, długo ślęczą i nie poradziłeś spokopić, jak też to kiejsich Żydy, które mieszkali sam tutaj na Śląsku, rządzili. Po jakiemu oni go dali? Jeśli to było na ino, jidysz, a można po niemiecku, albo też, i mono to jest myślich, po naszemu, po śląsku. Ino, co ja się tego nie poradza wystawić. A kiej tak, to można joteroski jedna wicno geschichta. O tych dwóch najbardziej wywołanych mośkach by dało sprawią tela, co te jej szmoncesy przetuplikuje ci deczko na naszą gotka. Wypokopił to wszystko ta całko geschichta Julian Tuwim. Można ci mi się to udo, a keby tak i się nie udało, to posłuchać tak by tak, będzie naistno się werciło. No toż dajcie posłuch. O sprawie dwóch Żydów. Goldberg. Dzień dobry wam, panoczku Rapaport. Kejowo z panoczku Goldberg widza, sam usia, to już o dzień dobry gotki być nie mogę. Kejo tak poprawnie ginął, wo z panoczku rozumia. No ale, kej pon tu już jest, to zicnij się pon, a jak tyż wyjście panoczku sam tutaj wleźli, służka wam nie powiedziała i że mnie w doma nie ma? Goldberg. Powiedziała! Czemu miała nie powiedzieć? Moja służąco też poniekiedy rządzi i że nie ma w doma, kej tak po prawdzie jeże. Rapaport. Kuknijcie, panoczku Goldberg, jak ci do teroski służba poradzi kminić. A kej byś tak pon naisto nie był doma, to ona też by powiedziała, co was nie ma i co za różnica. Rapaport. No zołwizą. Panoczku Rapaport, pon miał oddawał dzisiaj pieniądze, wrocuje, albo też już zaś nie. Rapaport. A wierach jeżech wam, panoczku Goldberg, winowaty. A 800 złocioków. Rapaport. No, nie żykna, gryfno, sumka. Goldberg. W razie pon oddawo, bali i jest festelnie gryfno. W razie mnie się i nie wroco, to już nie ma tako gryfno. A dyć to się pytam, jeden ze ostatnich razów, jeśli mi oni oddawają, te moje 800 złocioków. Rapaport. No przestań co wrocą. Goldberg. Jeśli nie możecie wy mi odpowiedzieć blank po ludzku. Rapaport. Przecam to ja wam, panoczku Goldberg, godą, już bez pół roku godą, co ja nie mam pieniędzy. Goldberg. No to co ja mam teraz robić? Rapaport. Nastować, nagabować mnie. Goldberg. Zocny płonie Rapaport. Przeca, panoczku, miarkujecie, co 800 złocioków to nie jest suma, której nie lza oddać. Idzie nie wrócić, no, jakieś 10 złotków. Kiedy się srogim ochętolem i lumpym, to można idzie nie wrócić 20 złotków. Ale od 100 złocioków w góra to każdy pomp robi już się słuszny i honorowy. Przeca to chyba poradzicie poszkopić punie Rapaport, prawda? Przeca tyżejście są Kaufman. Rapaport. Punie Goldberg zocny. Ja to mam blank inaksze widzenie. Dla mnie to ci jest 800 złotioków, jest razinku taka suma, której nie idzie oddać. Wrócić idzie, no, 10 złotków. Kej się znaisto festelno lajba, to idzie oddać można i 20 złotków. Ale od 100 złocioków w góra, to każdy pomp, każdy dług stoło się lipny. Przeca to miarkujecie, panoczku Goldberg. Przecajście też są Kaufman i handlarz. Libeźny panoczku Rapaport. To tyż ja się was jeszcze raz zapytuję, co ja mam działać? Rapaport. Toż ja się was zapytam o coś ich blank inszego, ale pon mi dają słowo honoru i że odrzeknie mi pan całko prawda. Goldberg. Oficjerskie słowo honoru. Rapaport. Ja bych miał bardziej kaufmańskie słowo. No niech wam będzie, kaufmańskie. Rapaport. Tuż ja, przylazuje pan do mnie, co bych wrócił wam te 800 złotków. Dejmy na to ja wstawam, podlazuję do kasy i na ten przykład wyciągam te 800 złocioków i minimy dowum je wam. Co byście, panie Goldberg, o mnie pomyśleli? Goldberg.
Panie Rapaport. Jest derkusie, słowo pan dałeś, pomyślałbyś pan, co ja jeżek jakiś ein Maschinengene, Mischegene, Kopf, inaksi wariot. Goldberg, no, Zaroski, a Mischigene. Rapaport, pomyślałbyś pan tak? Ja, jeśli nie. No ja pomyślałbyś. No toż festelnie dzięki wam. Goldberg, złociuśki panie Rapaport. Bez małaś jesteś pan kryty i na prawie, ale na isto nie masz pan prawie. Panoczku Rapaport, pan musisz mi wszystko wrócić, oddać co do ceskiego. Rapaport, toć tak ci do samego oddania? Goldberg, nie, ja dłużynech Gutmanowi też 800 złocioków. Rapaport, Gutman przeca mogę poczekać. Goldberg, Gutman Blank nie może doczekać, bo jego dusi niejaki Reitman. Rapaport, Reitman też przeca doczko. Goldberg, Reitman absolutnie nie doczko, bo on jest winowaty Maliniokowi. Rapaport, ten cołki Maliniok też przeca mogę doczekać, chociaż tak do ostatka to nie mogę doczekać. Goldberg, a po jakiemu on Maliniok, Razinku nie? Rapaport, bo on winowaty mnie, a ja przecież na isto nie mogę ani łokamżyku doczekać. Goldberg, wy panoczku Rapaport nie możecie czekać. Rapaport, bo przeca wy panoczku chcecie, co bych wam oddał 800. A ja ich przeca nie mam, bo ja pożyczył Maliniokowi, Maliniok Reitmanowi, Reitman Gutmanowi, Gutman pożyczył wam, a wy, panoczku Goldberg, mnie. Żaden ich nie udał, bo każdy drugiemu pożyczył i żaden ich nie ma. To ja się was pytam, kaj się podzieli te 800 złotków. Goldberg, a bo ja wiem. Rapaport, no, widzisz go? To jest ta cołko mistyka finansów. I stela wziąć ci się ten cołki kryzys ogólnoświatowy, kiedy teroski mamy. Goldberg, Blank tego nie miarkuje. Rapaport, ja to wam zaroski wytyplikuję. Ameryka pożyczyła Anglii, Anglią Niemcom. Niemcy pożyczyli do Italioków. Italioki borgli Szwajcarii. Taju zaś Francji, a ona Anglii, kiero pożyczyła Ameryce. Goldberg, to tak naprawdę ma te pieniądze? Rapaport, teoretycznie wylazuje, co myśmy powinny mieć te pieniądze. Goldberg, co? Myśmy? Rapaport, bo myśmy ich żadnemu nie pożyczali i nam żaden ich też nie borgnął. Sytuacja jest ściskuli tego bez wyjścia. Goldberg, ja mam jedno wyjście. Rapaport, a jakież to? Bez dźwieże, dodam. Rapaport, a dziś pan, panoczku Goldberg, endlich zżerał pan do tej sytuacji? Przyjdź pan kiejsik już zaś nagabować mnie, to pogodumy. No i lepszy nie trafić was doma. Rapaport, nie tropcie się, panie Goldberg. Kie ino by tam miał pierwsze pieniądze, to zaroski wam oznojmia bez służba, co mnie nie ma doma. Nie do zobaczenia się z wami. Pyrsk. Eugen z Pnioków.